Mva ngo nubwo ubizi iby'urukundo ngukunda, ngo reka nkwibwirire baju hamwe utazabyibagirwa mu magana yose y'abeza bose nta. Alvera ari serious, ari serious, yakitinga neza vraiment, ya. Abakobwa bo mu Burundi iyo binjiye muri ino game bahura n'ibibazo kubera iki? Oya, urya ari sérieux. Umwe wese afise ubu sérieux bwiwe. Urya uko abikina, uko avyitwaramwo, urya afise uko avyitwaramwo, nanje mfise uko. Yes, bakunzi ba Cyubahiro TV, ndabaramukije. Kuri mikoro muri kumwe na Jasmine Masamba mbi, nyuma ya kamera ni Alex. Nubana mukana subscribe na comment kugira ibintu bigume bimeze neza cyane. Uno munsi tuzokoma tubazanira amakuru menshi agiye atandukanye, ndetse tubazanire bamwe mu bantu basanzwe baryohera Abarundi ndetse n'abanyamahanga babicishije mu gukina amafilime. Turaza kumubaza byinshi bigiye bitandukanye. Yitwa nde? Yitwa Dodo. Ite? Namahoro. Umeze neza? Ego. Kumenga umeze ukuntu mbona mbwa nubwo umeze ukuntu ufise fraîcheur zimeze fresh. Ya, birasanzwe. Uno munsi Dodo iyo abyutse aba ameze gute? Abameze neza. Ikihe kintu utanguye kuvyuka utangura gukora? Ndibrosa, nkiyugumura. Nta kindi kintu? Nkoga umubiri wose. Ni kuvuga we gusenga ntacyo bikubwiye? Yo, ndasenga, ivyo nivyo biza imbere ya vyose. Dodo ari mu bantu tuzi yuko yakinye amafilime menshi n'abantu benshi bagiye batandukanye. Harya Dodo ninde muri make? Dodo ni umu artiste, ni umu queen video, novuga ko ari n'umuririmbyi, ya, nuko. Umuririmbyi atarasohora indirimbo cyangwa amaze kuzisohora? Biri muri gahunda muri ino minsi ndikuza. Ni kuvuga ubu queen video n'uburirimbyi ubona bizogenda neza. Mbeho ugitangura mu queen video, ni kihe kintu cyakugoye, ko numva ngo baba queen video barakunda kubakubura, nkuko nama ndabyumva abandi babivuga? Je ndabivuga uko nyene ko nama ndabyumva. Wewe iwawe byagenze gute? Bo, iyo wiyubashe barakubaha, iyo wigize ikivumvu bakuyoza umwavu. Sasa rero umwe wese bivana n'imico yiwe n'ingene ashobora kuba yifata, ya. We wifashe gute ubwo nawe? Byangwa hari abantu bakubwiye ati we rero kugira umenyekane bisaba ukuntu ukuntu? Aho ya, je nzomenyekana ku buntu bw'Imana. Sindi muri ba bandi bazomanza gutanga umubiri canke batanga ivyo ibiki n'ibiki, no. Uvuze ngo ushaka kwinjira mu muziki. Turazi yuko umuziki kenshi na kenshi abakobwa iyo bagiyeyo tumva batwaye inda. We nawe wipanze gute, kandi tuzi yuko iyi nzira iragoye? Bo, je nta vy'indamani. Inda gute? None ubihaye, je nibaza ko iyo umuntu umwihaye nawe uca uvyumva tutarinze kuvugana menshi. Ariko bo, je kuba nabishatse kwinjira mu muziki nuko mba mbona ko mfise talent kugira nshike ku cifuzo canje, hama bikagenda neza. Mbega harya ni uwahe muririmbyi wowe ukunda kumviriza ukavuga ati jewe aha nininjira bisaba nzongere nk'akana kakubera iryo jwi ryiwe ndarikunda? Mbo, ndakunda Iva Bravan, yarapfuye. Mbo, naramukunda cyane ukuntu yaririmba indirimbo zirimo ubwenge, zirimo amajambo meza, impanuro, ibintu byinshi. Uwo muririmbyi vraiment naramukunda cyane, kandi nkaba mfise n'indoto zo kuririmba nka Iva Bravan, ya. None ubona uzomenya kubigera nka kurya rya jwi nyene, canke bimeze gute? Ya, ijwi nibaza ko ngaha hanze hari abantu benshi bashobora kuba basubiramwo amajwi y'abantu canke indirimbo z'abantu, ariko si muri rya jwi nyene uba ufise nawe ijwi ry'iwawe, ya. Umaze gukina filime n'abantu benshi bagiye batandukanye. Mubo mumaze gukinana, ni uwuhe muntu umaze gukinana nawe ukavuga ati jewe kweri harya narakinye neza, ndakunda nuko ngenda kina urya twakina? Mbo, Mr Sami Popompo, ya, vraiment bimeze fresh, ego. Bimeze fresh, mugabo hariho n'uwundi muntu ushobora kuvuga ati jewe nanje kanaka twarakinanye ibintu bigenda neza. Oya, si ntibiri ngombwa ndabivugire muri kamera, ariko ikosa si ribi, ariko ikosa ni ukusubiramwo ikosa, ya. Ntuzenge muramaze gukinana filime Alvera, wamubonye gute? Alvera ari serious, ari serious, yakitinga neza vraiment, ya. Abakobwa bo mu Burundi iyo binjiye muri ino game bahura n'ibibazo kubera iki? Mbo barahura n'ibibazo vyinshi, ariko ibibazo bihari kugira tubicemo. Bivana n'uburyo buke. Bivana n'uburyo buke canke uko bashatse kwitwara ya. Ndazi yuko udatinya, kandi iyo umuntu akubajije ikintu ukivuga nkuko kimeze, atabyo kurya umunwa. We ndazi ko udatinya, sivyo none? Oya, sintinya. Nutinya gute kandi ni mw'isi y'abazima? Hari umuntu ndamukubajije ushobora kumbwira ubuzima bwe nk'uko mwabanye n'uko wamubonye n'inyifato yiwe, uko uyikunda canke uko abandi bantu bamukunda? Ah, okay, mbaza nangorane. Hariho umukobwa akunda gukina ibintu, akunda gukora ibiganiro bigiye bitandukanye. Rimwe na rimwe abantu barakunda kuvuga yuko atameze neza bivanye n'ukungene akunda gusaragurika mu biganiro, yitwa Chris. Wamubonye gute? Oya, urya ari sérieux. Umwe wese afise ubu sérieux bwiwe. Urya uko abikina, uko avyitwaramwo, urya afise uko avyitwaramwo, nanje mfise uko ndavyitwaramwo. Umwe wese nuko ameze ya. Muga biramaze gushika mukaja muri video muri kumwe, ndamaze kubabona. Mbega harya muri video aba yifata gute? Abasaragurika kuri nyine tumubona mu biganiro, mu buzima busanzwe ameze gute? Kuko ndazi yuko no kubana mwarigeze kuba mubana hagufi na hagufi, murahuranira n'umuriro mu mice y'ikirundi. Oya, yo mana, none kwifata muri video wifata uko ushatse, bivanye n'ingene uko ura actinga, kubera umwe kugira uku, ugira uku, akagira. Sasa rero mu mico y'ikirundi nawe uca uvyumva. Hama kuba twarabanye naho birasanzwe, nta birebire je ndabizi ko, ariko Mbona unapindisha pindisha? Oya, ni ukuri mumbabarire kumbaza vyinshi, ni ukuri mwoba mumfashije. Oya, ndavugishije ukuri, ni uko nyene bimeze bafana, ni uko nyene bimeze vraiment. Bimeze gute? Reka abafana babahaye umuco. Ibintu ni wanene. Akahe kantu waba wibuka yoba yarigeze kugira nko mu kibano ukavuga ati wa mukobwa hari igihe yamasara no mw'ikaritiye? Oya, rega umuntu iyo ari mu kazi, iyo aba kazi ni kazi. Iyo uri mu kazi uba uri serious, shaka usaragurike canke ube umusazi. Mbonka je bampaye scène, barampa ndi umusazi ndakina, barampa urumva scène yose je ndayishoboye. Mbo no muri video barakubwira ati kuruku ya. Hari abantu bakunda kuvuga yuko mwebwe kugira mukorane ikiganiro n'umuntu murinda kubabwira ati nimuraba ahantu heza, mugahisha ahantu musanzwe muba. Kubera iki? Ibyo biva kuki? Mbo jewe nibaza ko aho noba mba naho noba mba muri toilette, yoba ari ahantu yoba ari ahomba, kuko naho buba mu mwobo uwutahamwo n'iwanyu. Je nta bwoba noba mfise bwo kwerekana iwacu, no, oya. Dodo muri kino gihe ari mu rukundo? Ndi mu rukundo. Nande? Oya, ntibiri ngombwa rega, sinca ndamuzana mu ma réseaux sociaux. Mugabo hari umuntu Uwanje hari umuntu hariya anyamugifata za video hariya ku mazi kuri Tanganyika ubonye, numva ngo bimeze gute? Oya, bimeze neza. Nibaza ko ata vyinshi, naje ntavyo nzi. Nibaza kuri kuribwira wewe, yego. Ubu ngo abakobwa bo muri kino gihe mu Burundi ngo mufise ikibazo bivanye no kungene aba diaspora bakunda kubatwara abagabo. Wowe ku ruhande rwa Dodo, nta gihe na kimwe wamupfuhira umugabo ati burya nubwo ndagushyira kuri profile canke inomero yawe sindayizeye? Mbo nibaza ko iyo umugabo bamutwaye aba baba baramutwara nyene. None nimba udakanura, ariko wiwanje niwo mujyana uko nyene, oya. Hasaba iki none? Wewe ushibigenza gute? Nomenya icyo nkora, kuko nta muntu wanje botwara uko nyene, ntibikunda. Cyangwa nagiye naho uramureka akagenda, kuko aba atari uwawe. Dodo biramaze gushika ikiyumvira gukoresha imiti ku muhungu? No, oya, c'est pas bon, oya, wapi, nta n'umunsi wa rimwe. Mugabo noma numva yuko abakobwa bo muri kino gihe ngo kugira umuhungu akwizere ngo bigorana bivanye n'inyifato abakobwa musigaye mwifatira, hamwe musigaye mukundana n'abahungu benshi. Oya, jewe mfise umwe, Mana y'ingabo n'Imana ivyumve. Nta bagabo benshi cyangwa abahungu be kugira ndabakwizeye. Basi birashitse akazi kigabo kifitiye amafaranga kihavuga ati je Dodo ndamukeneye, ubona gute? Wo mwakira? Bimeze gute? Oya, sinomwakira kuko mfise wiwanje kandi wisezerano ya. Harya umenya yuko umugabo ari uwisezerano ubigenjeje gute? Bo arabikubwira. Ya. Umugabo ni wabikubwira? Ni imigambi. Umugabo ni wabikubwira? Bivanye n'umwanya muhana n'imigambi na projet mufitaniye. Dodo, muri kino gihe hari abaririmbyi b'abakobwa benshi kandi baririmba neza. Ni wowe muririmbyi wowe ubona yuko muri kino gihe ariko arakora neza kuruta abandi kandi unakunda mu Burundi? Mbo uwo ariko arakora neza, Sat-B ariko abikora neza vraiment. Uyundi novuga mu bakobwa ariko abikora neza, hariho Monia Fleur. Ujya Munyarwanda? Oya, n'Umurundi urya twariganye. Umunyarwanda. Ntabwo ari Umunyarwanda, ni Umurundi. Bo ariko abikora neza vraiment. Ya, nibaza ko ari ibyo. Harya Moni si Umunyarwanda ko? None ubu nyasigaye anasohora n'indirimbo akazitirirwa u Rwanda. Mwariganye, mwiganye hehe? None uraza ahantu yavukiye wenyine yemeje yuko ari Umunyarwanda? Oya, ntabwo ari Umunyarwanda, twariganye muri primaire. Ya, nuko bimeze. Je nize lycée municipal Musaga, ya. Hanyuma ashaja kwiyitira Umunyarwanda gute? Oya, umwe wese afise uko avyumva. Ni nk'uko na je nokubwira ati ndi Umugwandeze canke ndi Umukenya canke ndi umu ndu ndu mba Dubayi kandi nibereye mu Burundi, birasanzwe. Kugira umuhungu agukontorore cyangwa abone yuko akwishimiye, we nawe uvuga ati ko urya muhungu arankunda, ni ibihe bintu bibiri akwiye gukora ukabona yuko uryohewe? Bo nibaza icya mbere si amafaranga, icya mbere si amafaranga, ahubwo nibaza ko icya mbere ni umwanya aguha na projet muba mufitaniye. Ibyo biruta amafaranga. Ni ibihe bintu wowe ukunda by'ifungurwa kuruta ibindi byose? Njye nkunda ibijumbu. Ibijumbu kweri? Ese abakunzi ba Cubahiro TV, ariko urabona yuko umukobwa asa n'uwurya ibijumbu. Njye nge ibijumbu n'ibiharage. Kubera iki? Inyama barazimbugije, nohava ngwara diyabete. Bivanye n'ubunini bwawe? Ego. Wambwiye ubwa mbere turi mu kiganiro, wavuze yuko washoboye guhabwa sumu. Byagenze gute? Aha tugendana n'ababaya benshi barazitanga, kandi ntimushobora kumenya kubera tuba dufise abagenzi benshi. Ushobora kumenya ngo wayiririye aha, kuko no mu muyaga barazitanga, ya. Harya isumu iyo uyiriye mu mubiri uvyumva gute? Birashobora kuba byuko nka yuko ushobora gutambuka? Yagufashe fresh, nutambuka, uguma wumva ibintu bigukata mu nda, ibintu nk'ivyo. Urumva utanayivuje, inyuma y'imisi ngaho uba ubudendutse. Hanyuma muririmbyi, dusa n'abasozera, je shaka mukubwira n'umubizi ya kakapera nabambwiye ko uri umuririmbyi. Ushaka rero nsubiremwo basi nk'indirimbo yande? Wowe uzi yande, kuko yagiye nicaguriye ntahava asanga ari hatari. Mbo ndakunda izi ndirimbo za Iva Buravan, nabikubwiye. Hariyo iyo aheruka gusohora agira apfe, yo ndayikunda mana. Inge ndayiyumvire. Kisize. Umuririmbyi yibagira indirimbo. Oya, reka ndirimbe iyo nshoboye. Umva ngo: nubwo ubizi iby'urukundo ngukunda, ngo reka nkwibwirire baju hamwe utazabyibagirwa. Mu magana yose y'abeza bose, ntawakuza imbere. Nyampinga urabahiga, oh, nakuvaho nkajahe? You so beautiful. Yo, nahejeje. Mbwa nta ndirimbo y'Umurundi uzi? Oya, y'Umurundi ndazi zabasatura, ndazi mana. Jewe ugiye kumbwira ibintu by'indirimbo. Aka kanya birashitse nka Sat-B bakubwiye ati je kweri we ndashaka umbere umugore, wo kwiyakira gute? Oya, aramufise urya, aramukwiye vraiment, tuvugisha ukuri. Isilamu ni mama mwongo. La, oya, je ntabwo nzigera mba umugore wa kabiri, naba uwa mbere. Kiretse we bakugize uwa mbere, uzokwemera. Bazomuntwara ndi uwa mbere vraiment. Ego, sishobora. Ndi uwa mbere sawa, azana uyundi sawa, ariko manze mba uwa mbere. Reka abahungu bama babesha ati jewe nta mugore mfise, bishyizwe usanga ruguru aramufise, biba bivyo. Oya, ntibikunda. Aho urumva muca mutangura kuzana imipanga n'amahiri. Wowe uzana umupanga. Warambeje ndaguheba. Wirukana umugabo canke wirukana urya mugore wa kabiri? Oya, sinomwirukana, no guheba. None nje kwiboha ibidabohekeka? Nawe bishitse akaba agufatana n'uwundi, canke bigashika nawe ukaba waravyaye nko mu gahinga, we nawe wumva wo kwiyakira gute? Oya, muca musabikanya. None nivyumvikana? Birumvikana, nibaza ko ari uko. Reka ndagushimire. Ah, murakoze bakunzi ba Cyubahiro TV, merci beaucoup. Ya, murakoze cyane. Gusa ndabasaba mugende kuri channel ya Isomero TV, turafise video nshasha. Oya, si saison, ni indirimbo, muraza kuyibona. Urimwo muri video? Ndimwo muri video. Hama ndabasaba kugira j'aime na partage, hama kugira ngo dutezanye imbere, tuduzanya twese mu bikorwa byacu. Urakoze cyane. Namwe murakoze cyane. Gira none bakande subscribe na comment. Yo, sinzi kubivuga. Mukanda subscribe na share na comment.